guys, so hari ini saya akan buat video dengan satu orang yang berasal daripada Sandakan. Sandakan tu dia berasal daripada Kinabatangan. So dia ni sebenarnya orang-orang yang cukup dikenali lah di TikTok. So siapa orang-orang TikTok mesti kenal dia. Okay, so kita tunggu dia dalam video. Stay tuned. Bang, kalau kerja security perlu jaga apa aja? Jaga hati. So hari ini saya bersama dengan seorang yang cukup, saya rasakan kalau orang-orang TikTok kan mesti kenal dengan dia. Sebenarnya mula-mula macam mana saya approach dia ni, saya nampak video dia di TikTok. Lepas tu saya follow dia di IG. Lepas tu dalam hati saya lah, saya macam mau collaboration dengan dia di YouTube. Tapi dia mau kan dia, sebab dia kan sudah yang macam famous, dikenali kan. Jadi saya rasa macam segan lah. Tapi saya beranikan diri, saya approach dia di IG. Lepas tu dia macam, dia balas. Terus saya punya feeling kan, dia balas saya punya IG. Terus saya cakap dengan dia, Sigit tidak kena balas, saya bilang lagi. Terus dia macam yang very humble, orangnya memang senang berkomunikasi. Jadi saya macam teruskan collaboration dengan dia. Jadi orang ni sebenarnya berasal dari Sandakan, dia dari Kinabatangan. Lepas tu nama dia punya TikTok Siput Terbang. Okay, kita bersama dengan Rizal. Hello. Okay Rizal, saya mau tanya, macam yang baru-baru ni kan viral yang pasal kamu di TikTok tu, yang kamu macam expose pekerjaan kamu. Lepas tu kamu macam keyakinan tu kan bukan semua orang ada. Jadi macam mana kamu boleh expose untuk benda-benda tu bukan saja di TikTok tapi di media sosial kamu. Sedangkan orang fikir kamu pilot, tetapi sebenarnya bukan. Macam mana kamu mau expose benda tu yang keyakinan kamu tu lah? Saya rasa bukan semua orang boleh buat macam mana yang kamu buat. Ya, kalau bagi saya macam biasa kita buat benda yang orang boleh terhibur. Lagi satu, setup konten itu hanya dalam suka-suka. Lagi satu, saya pun tidak berpikir orang itu minat atau tidak. Lagi itu kita buat hanya suka-suka. Alhamdulillah banyak orang yang suka ketawa seperti ini. Dan sampai viral ada pertanyaan yang tidak logik dan maupun macam itulah. Betul. Jadi benda tu, yang first sebenarnya satu konten aku buat, berkenaan dengan lagu Sabahan. Lepas itu benda itu tidak wujud lagi, pertanyaan tidak logik itu. Dan satu konten itu yang lagu Sabahan itu dia cakap dia komen salam dari Malaysia. Jadi seolah-olah Sabah ini bukan dari Malaysia. Keluarlah. Lepas itu dari wujudnya situ apa yang komen macam itu, lagi ramai lah yang bertanya sudah asal dari Malaysia. Lepas itu abang di Sabah ini macam mana tidur, macam mana begini, apa ni naik terbang ke ataupun begini. Ada pertanyaan yang tidak logik. Lepas itu melaratlah sampai kelas. So kiranya viral yang pertama tu yang bermula daripada itulah. Ya betul. Okay. Lepas tu yang saya mau tanya, kenapa TikTok dia nama dia Siput Terbang? Kenapa bukan siput berlari, pura-pura lambat? Kenapa siput terbang? Apa kaitan dengan siput terbang? Siput Terbang tu itu sebenarnya eksisi yang kedua. Eksisi yang pertama Rizal 97. Ya. Yang mulanya start daripada video yang viral itu pun daripada eksisi pertama. Yang Siput Terbang ini sebelum daripada eksisi yang selepas daripada kanal band Chris 97 itu. Lepas itu kita kan balik kamu katanya balik mau bukan balik pergi tempat kerja. Nah, itu siput jatuh, terpijak. Jadi pagi sampai tempat kerja itu pun memang ada niat mau buat apa ini sesi baru. Kali baru. Terpikirlah siput, dia terpijak bilang siput ini tiba-tiba terbang jadi kasih nama Siput Terbang. Jadi itu logik lah. Jadi pun benda itu pun jadi apa ini orang bertanya kenapa siput terbang, sampai ramai orang tanya kenapa. Ada wujud kah siput terbang? Ada cerita di sebalik siput terbang tu. Kalau untuk pengetahuan kamu kan, dia punya akaun yang first ni
hampir setengah juta follower. 500 berapa tu? 511 ke. 511k. Lepas tu kena ban. Yang first tu apa tu nama dia, Tengku Riz kan? Mana? Yang first kau punya account tu. Itu kalau yang first itu sebelumnya ban tu, yang 511. dari 97. Dia 97. Lepas tu dia buat akaun kedua. Akaun kedua dia hampir mau mencecah 200k. Saya rasakan belum lagi dalam beberapa bulan. Baru mau masuk. Tidak sampai sebulan kan? Belum lagi, baru masuk 2 minggu. Ya, betul. Lepas tu yang saya boleh nampakkan macam yang pertama kali saya tidak tahu kamu orang Sabah sebenarnya. Saya tidak tahu langsung kamu orang Sabah. Dulu ide ni serius lah, aku cakap lagi orang Sabah, saya cakap lagi gini kerja di KL. Aku macam tidak percaya lah. Tapi sebenarnya lah, aku tahu bahwa masa tu saya pukul 6.30 saya mau on the way pergi kerja. Tapi kau dapat panggilan Hot FM ke? Saya dikira time tu, aku cakap serius lah orang ni kerja di sini. Lepas tu aku cakap lagi sini. Lepas tu aku mula macam follow kau ikut di situ. Lepas tu aku boleh tahu kau kerja di situ kan. Kalau macam di KL ni, di Selangor kan? Di Selangor berapa lama sudah kerja di sini? Kalau di Selangor merantau, kalau jadi guard dalam 3 tahun. Tapi kalau merantau dari start first sampai sekarang belum masuk 5 tahun. Cuma first pertama masuk di Semenanjung ini ke Kedah dalam 2 bulan lebih. Lepas tu masuk sekarang Selangor lah. tapi itu sebelum masuk security ini ada kerja lain kontrak. Sebelum menjadi security. Jaga apa ni buat aluminium, bangunan macam gitu. Lepas tu saya berhenti, barulah apa ni masuk security, jadi security. Sampai sekarang 3 tahun, 2 bulan, 3 bulan macam itu lah. Tempoh yang cukup lama. Boleh lah. So kalau saya macam mau tanya, ni kan kenapa fikir untuk berhijrah daripada negeri sendiri ke negeri orang lain? Yalah, mungkin rezeki di sana, mungkin kita tidak lagi masih sama-sama ni orang bilang kan, mungkin kita harus berhijrah untuk lagi meluas gitu. Kenapa mesti berhijrah ke negeri lain? Kalau bagi saya pasar gaji itu tidak berbeda daripada mana. Cuma perbezaan kita bila kita jauh daripada keluarga, tapi nomor 1 kita dari keluarga. Jadi nomor 2 baru kita akan pikir ini masalah duit balik ke keluarga. Tapi kalau yang first memang keluarga kita akan pikir tetap. Perbezaan kita bila jauh dengan orang tua, kita kerja di negeri kita sendiri dengan negeri orang, berbeza dengan pemikiran kita memikirkan orang tua kita. Betul. So kiranya kalau selepas berhijrah kan, selepas dapat sudah kerja di KL, di area-area Semenanjung ni, apa cabaran yang macam Rizal sendiri macam tempuh dari beberapa tahun dulu, contohnya ialah kita dari negeri yang lain untuk kita sesuaikan di negeri lain tu adalah sesuatu yang macam bukan mudah lah. Mungkin dari segi bahasa, dari segi suasana, dia sesuatu yang lain. So kalau macam Rizal sendiri, macam mana Rizal untuk sesuaikan diri untuk ke arah? Kalau aku ikut cara macam mana, pertamanya kita jangan terlalu sombong dan jangan terlalu rapat dengan orang dan jangan terlalu malu maupun terlalu berani. Itu Betul. sebab hidup kita ini kalau kita terlalu berani tidak boleh, terlalu takut pun tidak boleh, sederhana. Jadi macam gitu, jangan terlalu malu, jangan terlalu untuk macamnya tidak terlalu malu lah. Sebab orang bilang malu malu bertanya sesajalah. Jadi soal kita hidup di negeri orang daripada negeri sendiri sangat beza. Betul. Itu saya setuju lah. Kalau macam Rizal sendiri berasal dari Sabah kan, dari Sandakan, di Batangan. So Rizal boleh cerita sedikit tentang keluarga. Rizal anak berapa, bangsa apa, supaya kita lebih kenal each other gitu. Okey, dalam family dan beradik dalam 9 orang, 4 lelaki, 5 perempuan. Dan saya anak nomor 7 daripada beradik dan berbangsa Sungai, berketurunan Cina.
Wah, Cina. Boleh cakap Cina ni? Nah, boleh, kalau macam Cina boleh. Patut belajar mata saya. Cina. Kalau macam di KL ni ada family yang ikut dengan Rizal sendiri. Abang ke, adik ke? Ada kalau dalam 9 adik beradik dalam family hanya ada 2 orang saja. Aku dengan abang lah. Oh, 2 orang saudara yang berada di sini. Lepas tu kerja pun dalam company yang sama. Company yang sama lah. Sama dengan Rizal sendiri. So kalau macam Rizal di tempat kerja kan, saya selalu tengok video-video TikTok dia. Selalu di tempat kerja bersama dengan uniform dia lah. Jadi macam mana Rizal mau buat video tu kan? Time tu kan bos kan dia nampak kan. Jadi macam mana Rizal yang sambil buat video ke apa? Macam mana? Okey, cuba sikit. Ini mesti ramai orang yang pikir kadang-kadang dan kita buat video itu mesti ada orang cakap ini abang ini asyik main telepon sejak tidak kerja. Mesti ada soalan begitu kan? Mesti ada. Itu ke satu. Kedua, abang ini kira tidak kena marah oleh bos kan? Itu. Jadi masalah daripada pendapat orang akademik saya selalu cakap macam itu kan. Okay. Ada waktunya saya sibuk, ada waktunya saya lapang untuk buat TikTok. Tidak semestinya saya buat TikTok itu saya tidak bekerja. Saya dalam kerja, tapi dalam kawalan yang terjaga. Sebenarnya kalau macam ya, kita sibuk lah. free lah kan. Free. Kalau macam kerja semua sudah selesai kan. Sebab tempat saya kerja yang start sibuk jam 7 sampai jam 9:30. Lepas tu ataupun jam 10. Paling lama lah jam 10. Lepas tu mau masuk sampai jam 11 sampai jam 4 memang break. Tapi start 4 tempat tu dia mula balik apa ini sibuk. Sebab saya jaga tu sekolah swasta. Jadi pagi bulan masuk sekolah, petang balik. Orang tua yang ambil macam Kiranya ada timing-timing bukan setiap masa kita main TikTok kan. Sebab tu kalau aku buat video kadang-kadang jam 10 lebih, jam 12. Kecuali kalau aku time ada aku post daripada awal sebelum itu memang sudah terbuat daripada awal. Cuma lambat post. Lambat post lah. Ya. Kiranya kalau selepas dia menjadi ialah sudah macam sudah dikenali kan, orang-orang TikTok mesti orang kenal Rizal sendiri. Apa perubahan besar yang memberi kesan kepada Rizal selepas apa ni sudah jadi viral ni? Orang bilang sebab sebelum jadi kita dikenali orang memang susah lah. Macam yang kita manapun macam yang kita ni macam yang biasa saja. Jadi bila kita dikenali orang ramai orang, kadang-kadang apa macam contoh lah. Saya baru di jalan di Samping Piramid. Saya berdiri saja pakai mask macam ini pun ada orang takut. Ya buat TikTok dia ini yang baba Aina lah ini. Dia kan? Pekerja KFC. Dia kenal? Dia kenal. Walaupun pakai mask? Lepas tu ada lagi lelaki, ya abang ini abang TikTok ini. Banyak orang yang cakap, padahal aku pakai mask. Belum buka lah. Nampak itu macam mana? Dari segi yang lain? Kalau dari itu macam tidak lah, tapi macam setakat itu gitu saja lah. Itulah saya macam yang dia sudah famous entah dia tidak layan aku punya hati kan. Dia cakap lagi. Okey dah. So macam yang perancangan untuk Rizal sendiri pada masa akan datang? Kalau masa akan datang dalam kemungkinan ya tahun ini mungkin last untuk ini bekerja sebagai security kenapa? di Semenanjung lah. Tidak tahu lah untuk apa ini bila kita akan di Sabah atau bekerja security ataupun bekerja selain daripada itu. Tapi kiranya mau balik ke Sabah lah. Kalau balik ke Sabah target mau uruskan kebun dulu sebab ada kebun sendiri, tanah sendiri. Jadi selebihnya kita lebih baik uruskan tanah dulu sebab kalau pernah ada gaji, makan gaji ini susah juga. Bila kita uruskan tanah sendiri lebih hasilnya lebih tinggi. Jadi itulah perancangan macam itu. Kalau selesai daripada itu baru start berfikir untuk buka kedai. Kita step by step kan. Slow. Bila satu selesai baru buat. Macam itulah. Betul. Kalau macam kita sendiri kan Rizal berapa lama sudah tidak balik Sabah? Tahun lalu memang tidak ada balik. Sebab yang COVID tu. Dan tahun ini insyaAllah kalau tidak halangan. So mesti family selalu macam bila mau balik. Rasanya tu macam mana? Macam kalau family dia sudah paham sudah dia tidak apalah. COVID kan kadang-kadang balik tidak apalah. Ada hati dia di situ nanti
tahun lalu memang tidak dapat balik lah, memang tidak dapat beberapa waktu tidak kasih stop. Nah, memang tidak dapat merentas negeri pun tidak dapat. Sekiranya setahun sekali tu balik macam tu. Kalau Dalam setahun tu sekali balik. kalau Itulah. sebelum untuk masalah COVID ni dapat juga. Kira selalu berapa lama Rizal cuti? Dalam 2 minggu. 2 minggu. Kalau yang dapat lama. balik itu 2 minggu. Tapi sebelum daripada 2 minggu itu pernah cuti sampai 2 bulan. Ya. Bos bagi pula. Bos bagi, tapi dia cakap tanpa gaji lah. Oh. Dia cakap tidak apa, yang penting Kita balik. dapat balik, lepas itu puaskan diri untuk bersama keluarga. Lagipun target situ buat rumah. Ya. Buat rumah. Jadi selesailah apa kita mau selesaikan untuk buat rumah tu. Alhamdulillah sudah selesai balik lagi. Itulah kalau kita pun macam saya faham perasaannya kalau kita bekerja di perantauan kan. Saya memang mengalaminya, saya sendiri pun tidaklah terlalu lama betul di sini kan, macam 4 tahun gitu. Tapi perasaan tu kan memang yang saya hampir give up. Kadang-kadang kalau saya kerja dekat penat sudah, saya give up sudah. Tapi perasaan tu ada tak yang Rizal pernah alami? Saya macam yang dah aku mau balik sudah ni gitu. Aku dah mau berhenti, mau balik sabar. Pernah tak alami tu? Macam saya sendiri kan saya macam selama 3 tahun lah daripada pengangguran saya. Kalau merantau dalam 5 tahun ini, tapi akhir tahun ini, hanya tahun 2021 ini baru merasa benar. Sebab kenapa tiba-tiba mau rasa macam maksudnya sebab keluar daripada perasaan itu bila kita rasa macam yang seolah-olah banyak orang yang macam tidak suka kita di tempat kerja tu. Jadi maksudnya tempat kerja itu memang selesai, cuma daripada orang-orang yang tempat kerja macam itulah. Jadi tidak apalah kalau kamu tidak suka saya bulan depan macam ini raya saya balik, saya akan berhenti kerja. Baru ada perasaan macam itu. Tapi selama itu tidak pernah juga. suasana tempat kerja itu kan saya rasakan di mana-mana akan ada pekerja di mana-mana pun memang akan jumpa orang-orang begitu. Sebab benda itu tidak boleh kita elak. Di mana-mana pun benda itu akan itu terpulang dengan cara macam mana kita mengatasi dia, betul kan? Sebab di mana-mana pun kerja di mana pun memang akan jumpa orang-orang begitu. Orang bilang kita bekerja kalau kita terlalu jangan cepat orang, boleh dikatakan setiap apa ini setiap bulan kita tukar kerja. Jadi betul. Kalau kita tidak dengar, kita akan fokus dengan kerja kita saja, tidak dengar cakap orang, tidak dengki, tidak apa rasa itu, kita akan kerja biasa saja. Menjadikan ni pekerjaan yang keberapa yang Rizal pernah buat? Kalau dalam orang tahu di sini ini baru pekerjaan yang kedua. Oh, baru kedua lah. So sebelum ni yang kontrak tu lah. Oh, aluminium tu. Baru pekerja kedua. Yang kerja kedua. Family Rizal tahu ke yang Rizal itu famous? Dikenal juga lah. Siapa yang tahu? Kakak. Dari kakak lah. Apa dia cakap? Semua yang dia aku famous sudah dia cakap. Dari orang lah, dari kan adik cerita daripada kakak daripada bos pekerja kakak saya dengan iya adik kau beginilah viral begini, jadi orang macam begini, sedangkan kakak saya pun tidak tahu saya macam ini. Rasa sejak baru tahu semua lah. So apa reaksi family Rizal dari segi yang mendapat yang itu? Gembira lah. Tahun dia itu. Apa? Yang orang macam mula start macam iyalah sampai ke radio, sampai ke yang ini kan tahun ini kan? Tahun ini kan? betul memang betul-betul terlalu viral lah sampai masuk apa ini Star, FM. Macam mana perasaan parents Rizal? Memang lah, gembira. Terasa pasti radio hari tu mesti awal drama mendengar kali ni. Ya. Memang happy lah, dengar orang pun best. Sebelum itu pun orang macam biasa lah, orang tahu lah macam ya ini terkenal macam biasa lah, tapi sekali kenal. Tapi dia orang memang tahu Rizal main TikTok sebagai. Ya. Tapi kalau kita beritahu semua orang tua kan, apa dia mau main TikTok lagi? Kalau saya punya orang tua, dia cakap apa itu? Ya betul. Dia cakap apa itu? Betul. Macam orang gila sih dia cakap. Selepas yang viral itu orang cerita itu mesti orang macam masa macam bangga juga akan. Itulah macam apa ini sebagian yang ada kakak dua anak ibu ini jadi dia dapat capai cita-cita walaupun dalam keadaan seperti mana macam ini. Ya betul, mungkin di situ ada di bahagian yang tersendiri. Mungkin ada di situ, ada di sini. So
sepanjang yang Rizal macam di media sosial ni kan sudah macam orang cakap dikenali apa semua bagai apa kecaman-kecaman netizen yang macam paling orang bilang kan, hai dia ni macam yang buat kita marah, terus macam hampir mau tutup akaun pun ada. Apa yang kecaman-kecaman? Apa ini kalau setakat ini paling pun kecamannya tidak terlalu juga mendalam, cuma yang pernah aku lalui ya cakap macam gini lah. Jadi abang ini macam yang apa? Sosok artis dia cakap. Oh aduh, Dia cakap, ampun. jadi abang ini sosok artis, tidak pada layan apa ini apa? Ini komen-komen orang. Oh, kiranya tidak replay lah, Rizal tidak replay. Tidak replay. Biarlah banyak kan. Takkanlah dalam 4.000 follow itu 4.000 juga kan. Jadi tidak masuk akal lah. So macam mana Rizal macam menghadapi dalam kecaman-kecaman tu? Saya rasa memang setiap video pun akan ada kecaman-kecaman. Kadang-kadang kalau macam ada video itu, sebab itulah orang bilang kalau kita terlalu dengar cakap orang yang menyakitkan benda-benda macam itu, kita akan merasa sendiri susah. Jadi biarkan saja lah. Kalau dia mau komen kan terserah. Yang penting kita buat benda yang tidak orang yang apa yang suka, macam benda yang orang suka kita buat, kita teruskan. Sebab bila kita terus lain komen satu macam ini, nanti satu masa tu kita akan merasa down terus. Sebab kita layan, Ya, kita layan. betul. Makin lama makin ada netizen yang akan tambah kita punya rasa down tu makin turun. Jangan lagi buat kita ni kan, kalau makin kita layan kan, benda tu tidak akan habis. Ya. So kiranya kan macam Rizal ni sendiri, berapa lama sudah main TikTok ni? Sampai boleh akaun pertama tu mau dekat 500,000 sudah. Berapa lama sudah? 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun mau dekat 500,000. Amazing. Saya rasa macam yalah orang-orang kita kan macam yang orang-orang biasa, bukan yang artis atau apa boleh dapat 500,000. Macam yang lepas tu dia kena ban. Kau perasaan macam mau kalau pun ada, saya rasa perasaan ini bukan senang kan kita mau kumpul. pasal band ni sebenarnya yang menyakitkan itu tidaklah menyakitkan yang pasal karena band, cuma yang menyakitkan itu macam maksudnya sama sekali pun kita tengok video lama kita tidak dapat. Yang situ sangat menyakitkan. Tapi pasal pengikut itu like itu 11 million itu pun saya tidak kisah. Pengikut itu pun boleh follow kita 11 balik. million. Sama apa ini itu apa ini kita punya pengikut itu tidak boleh follow kita balik. Tapi yang video-video lama kita gelagat kita di situ apa semua kita boleh tengok balik. So tidak ada pasal kan. Cuba baca 1 bas sampai 10 bas. Laju-laju. Okey. Bukan susah. 1 bas, 2 bas, 3 bas, 4 bas, 1 bas, 2 bas, 3 bas, 4 bas, 15. 1 bas, 2 bas, 3 bas, 14, 15. 1 bas, 12, 13, 14, 15. 1 bas, 2 bas, 3 bas, 4 bas, 15. Okay, saya mau challenge kau dari 1 hingga 10. Apa tu yang bas tu yang TikTok tu? Okay, cuba kau try. Cuba kau try. 1 bas, 2 bas, 3 bas, 4 1 bas, 2 bas, 3 bas, 14, 1 bas, 2 bas, 13, 14. Memang susah challenge. Aduh, kamu bikin aku jadi lemah, karena senyum kamu itu paling gemes.